Ну и напоследок, допрос в чеченском госнаркоконтроле. أول полковники, подполковники. انت وين ريزولتات يز هو ريسبوبليكان اوكر بيونر كمان حوالي اميتو خلاص Так точно. Раскрывайте окна, открывайте двери в эту новую... эй اول اوكي يودوا شيء واشتك Я бил на лесе, Ирхаем, товарищ начальник. نعال تخيلون Дерес хил, хуна хил. так да просто айвол урюй фамилия имя Жаумбек. فاميليا مويا سوي سلو شو فاميليا هاي Маба, сук. Через дефис дон. место работы Стройки аук. خوبه ابي اشوف سтройки Жауя чуксу. اصلا خودي دخان اساس ايش كامل شو قوسن كورني عدوش اواسا جوش ملادا ادوش شو وقوس لا تمو قي تريسو Товарищ начальник, цавална ли цемлятцу? حسن دل خمشو قروي ريسبوبليك بيخواشيرش Вот тут не соглашусь. Будь хайох, я говорю, даёх шаг милу. Тходух. Зеленострой работает. так انا اصلا بالي ولا دعوي شو كزر Товарищ начальник, последнее желание Ирса. خو желание Шестой камер чукасас. دعوي так собрали حول شو استوي كام شو سين قشو Заначки Ирса еще. دعوي سبع لك شو